Íbúðaverð mun hækka 20% núna í ár, 12% á því næsta og 5% árið 2019. Eða það er að minnsta kosti það sem kemur fram í nýútgefinni Íbúðamarkaðsskýrslu Íslandsbanka. Og það er hann Elvar sem hefur svona borið hitan og þungan af vinnunni við þessa skýrslu og það sem maður kannski les mest út úr þessum tölum sem ég var að nefna er það að þetta rýmar svolítið við þessar spár sem við höfum verið að sjá á undanförnum vikum og mánuðum skila sér í hús sem að þar sem verið er að tala um efnahagslífi sé svona í átt að einhverri mjúkri lendingu. Hvers vegna eru þið að spá því að þessi hraða hækkun íbúðaverðs að núna fari hún aðeins svona kólna og við myndum áfram sjá hækkun en hún verði ekki eins mikil á milli ára? Já, sko við erum svona í rauninni að sjá fram á að það drægi saman í kaupmáttarvexti heimila landsins. Það auðvitað í blandi það að það sé að hægja á í efnahagslífinu almennt sem leiður auðvitað sér minna innflæði af erlendu vinnuafli. Sem hefur auðvitað aukið eftirspurn eftir íbúðarhúsnæði að talsverðu leyti núna undanfarið. Að þetta muni svona allt saman leggjast á eitt á þá leiðina að draga úr íbúðaverðs þrýstingi á næsta árum og þess vegna lítur spán okkar út eins og hún lítur út. Þannig að það er ekki sami svona eftirspurnar þrýstingur sem er en það var mjög áberandi núna í aðdraganda kosninga og í umræðinni almennt að það ætti að vinna svolítið í eftirspurninni. Það er að segja að það ætti að aðstoða þá sem eiga í erfileikum með að koma sér til dæmis inn á húsnæðismarkaðin, til dæmis ungt fólk, við það að spara fyrir útborgun og að hérna, já, í rauninni bara með beinu fjárhagslegum stuðningi með einhverjum hætti eða með því að nýta sér þennan sparnað. En þarna er fyrst og fremst verið að fókusa á eftirspurnarhliðina. Hvað með framboðið? Er ekki langtíma lausnin við hækkandi íbúða verði að það verði að vinna eitthvað í framboðinu og hérna hreinlega bara byggja meira? Jú, algjörlega. Framboðsliðin er, þar liggur þetta bara rót vandans á íbúðamarkaði eins og það liggur í það. Og allar aðgerðir sem eru eftirspurnar megin og eru í rauninni þenslu hvetjandi og það mun þá í rauninni bara auka ennþá meiri þrýsting á hækkandi íbúðaverð. Þannig að ef við ætlum að skilgreina vandamál á íbúðamarkaði í dag þannig að það séu of miklar hækkanir að þá eru allar slíkar aðgerðir sem eru eftirspurnar megin ekki til þess að hjálpa til með þetta vandamál. Þannig að það sem er ekki ennþá búin að kaupa, að ef að íbúða verði hækka hratt þá er hann alltaf jafn langt frá því að eiga fyrir útborguninni. Í rauninni. Ef að hérna, verði bara er drifið áfram vegna einhver stuðnings. Er það þá þannig að það er að tengja beint saman stuðning inn í eftirburnarhliðina við kostnaðarhækkanir? Það allavega hjálpar ekki til ef þetta er þensluhvetjandi aðgerð á eftirspurnarhliðinni. Allt sem að hjálpar fólki að kaupa íbúð munu þetta leiða til þess að fleiri að öðru óbreyttu munu kaupa sér íbúð. Og það eigur eftirspurn sem að hækkar verð. En eftirspurnin er ekki svo sama allstæðar ef við erum að horfa á ólíkar eignir til dæmis. Vinsælt að horfa á fermetraverð og þetta er það þannig að það hefur lengst verið þannig að svona í stærstu eignum með fermetraverði kannski aðeins læra. En við erum að sjá gríðarlega mikinn mun núna þar sem að fermetraverðið á litlum íbúðum, sérstaklega bara töluvert litlum íbúðum, er miklu hærra heldur en íbúðaverð á bara klassísku venjulegu einbýlishúsi. Og það fer ekkit endilega eftir staðsetningu. Þýðir þetta eftirspurnin er svona miklu meiri eftir litlu húsnæði en stóru og þarf þá að leggja áherslu á að byggja lítið? Sko, þetta á svona einhverju leiti rætur sinnar að rekja í lýðfræðilega þróun hér á Íslandi til lengri tíma. Það er eitthvað sem að hérna, mátti vera öllum ljóst að sú þróun, hún er öll verið á þá leiðina að auka eftirspurn eftir smærri íbúðum. Og þetta er eitthvað sem gerist ekki yfir nótt, heldur gerist yfir lengri tíma. Á sama tíma þá höfum við séð framboðsliðina engan veginn rýma við þessa lýðfræðilegu þróun og aukna eftirspurn eftir smærri íbúðum. Heldur þvert á móti þá höfum við verið að byggja hlutfallslega meira stærri íbúðum. Og niðurstaðan er sú sem blasir við okkur í dag. Hér er alveg augljós umfram eftirspurn eftir smærri íbúðum. Og þetta blasir við mér sem bara svona nokkuð augljós skortur á heildrænni stefnumótun í húsnæðismálum sem tekur mið af lýðfræðilegri þróun og nær til allra keðjunar og þá sérstaklega til framboðsliðarinnar vegna þess að þetta, eins og ég segi, gerist ekki yfir nóttu og mátt alveg vera nokkuð ljóst að þetta væri þróun að það væri hér að aukast eftirspurn eftir smærri íbúðum, fjölskyldustærðin að minnka og aldurinn að fara upp á þetta, við erum að verða eldri. Og þetta er þannig að þeir sem að, eftir því sem að til dæmis elsti aldurshópurinn, hann er að fara að vaxa hraðast hlutfallslega. Við erum að sjá núna spár upp það á næstu 50 árum að þá muni lífeyrisþegar tvöfaldast í hlutfalli við heildar
íbúafjölda, þannig að tvöfalt fleiri tvöfalt hærra hlutfall íslensku þjóðarinnar verður þá lífeyrisaldurinn heldurinn er núna. Og mjög miklu leiti þetta auðvitað þeir sem eru að þar sem endurnýjum verður húsnæði þar sem þeir eru að selja þá eignir niður í kynslóðunar yngri kynslóðir og fólk kannski að leita í minni íbúðir. Þegar að þið sem eru að greina þessa hluti eru þeir sem eru að meta framboðið og eru að reyna að komast að því hvernig er verið að, hvað er mikið verið að byggja. Þá verum við nú svona tiltölulega frumstæðu í Íslandi eða ekki? Er ekki bara, fer ekki bara greiningarbíllinn af stað og fólk er hérna bara að banka dyrnar og heyra í fólkinu og heyra og skoða grunna? Er þetta ekki ennþá þannig? Jú, þetta er hérna, eins og þú segir, þetta er svolítið forneskjulegt. Þetta er sem sagt þannig að við reiðum okkur á gögn frá samtökum iðnaðarins. Það eru svona bestu gögnin til þess að gefa okkur einhverja skýra mynd af framboðsleiðinni. Og það er rauninni bara þannig að það er bara sendur út maður frá samtökum iðnaðarins til þess að keyra hér allt höfuðborgarsvæðið og hann telja grunna í byggingu og safna svo að sér deili skipulögum og öðrum upplýsingum til þess að fá einhverja heilstæða mynd á framboðsleiðinni. Og hérna, það er vissulega skrítið að það sé þannig, engin spurning, en það er raunveruleikinn sem að blasi við okkur og hérna, þessar tölur eru margt áhugaverðar. Þeir eru raunin að sýna að íbúðir, fjöldi íbúði í byggingu, að þeim er að fjölga. En þar með eru raunin ekki öll sagansögðu og skoðar þessar tölur nánar. Að þá sérðu að fjöldi íbúða klárar inn á markaðinn yfir spátímabilið á þeim. Að þeim er að fækka. Þeir gerðu í síðustu mælingu ráð fyrir því að það kæmi hér 9000 íbúðir inn á markaðinn á höfuðborgarsvæðinu. Síðasta mæling er að var í febrúar. Núna í nýjustu mælingunni þeirra sem er bara núna frá mánaðamótum að þá gera þeir ráð fyrir að þessar íbúðir séu 800 íbúðum færri og þær séu þá 8000 íbúðir sem að rúmlega 8000 íbúðir sem eru komin inn á höfuðborgarsvæði út spátímabilið þeirra og þarna hnýta þeir meðal annars í þéttistefnu Reykjavíkurborgar og talum að hún sé einfaldlega bara að valda auknu flækjustí og aukinni tímatöf á framkvæmdaleiðinni sem er auðvitað ekki gott þegar rót vandans liggur á framboðsleiðinni. Við þurfum fleiri íbúðir og við þurfum að fá það hraðar inn á markaðinn. Þannig að það er svona ákveðið ágefni. Rétt að lokum að þá er framboðið, þarna ertu að tala um Reykjavíkuborg og þangað eru mjög margir að sækja til dæmis í atvinnu. En það er ekkit allir sem að haldið algjörlega fast í það að verða búa í borginni eða verða búa í miðbænum þó að það sé vissulega mjög mikil eftirspurn þar. Áhugavert að sjá tölurnar einmitt í skýrslunni og sjá svona umfjöllun það að það eru þessi jaðarsvæði höfuðborgarsvæðisins, þetta ekki, kannski í 45 mínútna radíus, Þorlákshöfn, Grindavík, Akranes, svona þessi svæði sem eru að vaxa ansi hratt. Bæði íbúafjölda en líka íbúaverði, eða ekki? Jú, við sjáum alveg í tölum íbúðaverð á þessum svæðum að eftirspurnin þarna er klárlega upp á við. Og hérna, að hluta til eru þetta ástæðan fyrir því að fólk er að sjá mikinn mun, en í rauninni engan svakalegan tilkostnað við að ferðast þarna á milli. Þannig að þú sér þá tækifæri því að kaupa þér svona tiltölulega ódýra eign og geta þá bara, þó þú starfir á höfuðborgarsvæðinu, þá getur þú bara keyrt á milli og þetta er þá að borga sig í rauninni á endanum. Það er að þú ert að kaupa þér mun minni eign, samgöngukostnaðurinn fer eitthvað aðeins upp en ekki sem nemur mismunum á íbúðaverðinu. Akkurat. Nú það er hægt að lesa þetta og hérna og margt fleira í skýrslu Íslandsbanka einmitt sem að var að koma út og það er hægt að nálgast inn á vef okkar.